njengoba sithukuthele asikwenzanga lokhu ngoba sizonda umuntu silungisa izwe esafunga ukuthi siyolikhulula sithi alikakhululeki ngokuphelele sifuna ukulikhulula liphelele lithi nya kuphele lento yokuthi kube khona izinto okuthiwa this is the city but this is kuthiwa yinto kokunye Township. This is the city, this is the township. Kuhlukaniswa ingoba umuntu omnyama kufanele ahlale kude nabelungu endaweni lokuthiwa khona imjondolo. Why singayishintsha imjondolo ifane necity kube yicity all over? Yile xaba lokho lezinto yenza